Pathien mi ṭhuoina zarin hun ṭha tak el pekin ei hei um a. Hun khirh tak ei tuok lai khawma rawngbawlna ding kawt Lalpa'n a mi hawng pek a. A thu le hlahaia inpawl tlang theina hun Lalpa'n a mi pek le nuom um ei ti em em el a. Vawizanin hieng ang hun ṭha le hun lawmum Lalpa'n a mi pek leiin ei lawm a, hun khirh tak hripui ei hmasuon mek lai, biekinhai khara hun ei hmang a ni tawl leiin Pathien chibai a hmuna biekina bukin ei fe khawm thei naw a. Tuol tak el khawm suok thei lova, mani ina inkhum ṭhup el laiin Pathien thu le hla insuksawt intuo thei dinga hun ṭha mi petu ei Lalpa kuoma ropuina le chawimawina ama kuom ngeia chun a hmasain ei hlan a nih. Ei ngaidan a ni am lem chu ka hriet naw a, amiruokchu hi hun hi remchang taka hmanga hmang ṭangkai ka nuom a. Lalrama rawngbawlpui ditum tak tak el fam mi lo changsan tak, hotu, a mi kei ṭhuoitu tam takin mual an mi lo liemsan ta. Chuhai lai chun fam mi lo changsan tak Reverend H L Ngura, iengkima mi lo kei ṭhuoitu le ka ta dinga inchuktirtu ropui tak lo ni hlak. A mi thisan hma kum khat vel khan in ka hriet a, kan inthawk sung khan ka hriet suol naw chun kum 2001 lai khan in ka hriet a, article a hung ziek a, Krista hung nawkna tiin thupuiin a hung hmang a. Ka hei tiem chun ṭha ka ti em em el a, lungril khawm a tawk lenin ka hei hriet a. Chutaka inthawk chun hlain ka lo ziek suok a. Hun sawt tak el an chie veng veng a, kum 2021 a hung inher suok a. Kum 20 veng vong an chie hnungin tuhin Thingchawng RPC Christian Ṭhalai Pawlhai thiem le mawi takin an mi hung sak suok pek a, lawmum ka ti khawp el a nih. Chu hla chu en le ngaithlak el thei dingin iengkim zo fel vong a ni ta. A hla thupuia khawm article hung ziektuin an chuong ang angin Krista hung nawkna tiin inchuong tawp el a ni nih, them danglam iengkhawm um lovin. Chuleiin hi hla hi Pathien kuoma inhlanna hun ser la zuk hmang inla tiin rawtna ka hung siem nuom a. Inhlan a ni zo phat phat an leh YouTube channel-a upload nghal a ni ding a na. Chun hi lai Pathien thua inpawlna ei nei hmain la hei ngaithla hmasa inla tiin ka hei nuom bawk a. Chu zoa chun Pathien thu tawitea inpawl tlangna ei nei sunzawm ding a nih. Chu hun ser chu Reverend Vanlalsang, PS, Haflong Presbytery-in Pathien kuoma inhlanna hun ser chu mi la zuk hmang pek dingin ditsakna ka la zuk inhlan a nih. Krista hung nawkna ti hla mawi tak el Reverend Lalnghaklien Songatein fam lo chang ta Reverend H L Ngura a testimony ropui taka la inthawkin Pathienin a lo pek a. Chu chu a thluk mawi tak elin Reverend H P Runremthangin a lo siem a. Thingchawm RPC Christian Ṭhalai Pawlhaiin mawi tak le hring tak elin an sak a. Unaupa Lalditsang Pulamtein video mawi taka la lo lain mipuihai hmu thei ding le ngaithlak thei dingin siemin a lo um a. Chu chu Professor Upa Doctor L Fimatein a pa hriet zingna dingin a pa fam ta Reverend H L Ngura hriet zingna dingin a sponsor a. Chu chu vawisun hin mihai lo ngaithlak thei dingin tlangzar theiin an um ta a. Ropui le lawmum ei hang ti a. Hieng chen mi ṭhuoitu ei Pa Pathien kuoma lawmthu ei hang hril hmasa a nih. Hi hla video, music video hi a lo thlirtu taphawt le a ngaithlatu taphawtin ei Lalpa Isu Krista hi a mi thienghlimhai lawr dingin a hung nawk ngei ding a nih ti hrietna nghet tak mi petu a ni theina ding le a hung nawk pha a, ama tuok dinga inzosa ei um theina dingin Pathien kuoma inhlanna ṭawngṭaina hun tawitein lo hang hmang ei tih, ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, hun ṭha le hun lawmum tak el i mi hang buotsai nawk pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hung hril che a nih. I rawngbawltu fam mi lo changsan ta Reverend H.L. Ngura a testimony ropui tak le inthawka nangma rama kan rawngbawlpui Reverend Lalnghatlian Songate hla i lo pek chu Lalpa, vawisun hin ngaithlak thei ding le thlir thei dingin buotsai zo hang um ta a. A thluk siemtu Reverend H.P. Runremthang i mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che a. A saktu ding Thingchom RPC Christian Ṭhalai Pawlhai i mi pek lei khawmin lawmthu kan hril che a. Mipuihai hmu thei dinga video coverage mi thaw pektu unaupa Lalritsang Pulamte a chunga khawm lawmthu kan hril a. Hienghai popo hi a tak inchang theina dinga mi sponsor pektu i rawngbawltu Professor Upa Dr. L. Fimate chunga khawm lawmthu kan hril a. Hienghai popo hi nangin kan lungrilhai, an lungrilhai sin i thaw a, a tak chang dingin hma i mi lakpui a nih ti kan hriet a, lawmthu kan hung hril sa bawk che a nih. A nih Lalpa, hi hla, Lalpa hung nawkna ti ngaithlatu taphawt, a thlirtu taphawtin i hung nawk ngei ding a nih ti hi hrietna an nei theina dingin nangin mi sukhring pek a, mal mi sawm pek ding i kut thienghlima kan hung inhlan a. Chu chau chu ni lovin, a ngaithlatu taphawtin i hung nawk ngei ding a na, chu chu i hung nawk pha a, nangma tuoktu dinga inringsa, inzosa kan um theina dingin a hla thuhai popo hi kan chan senga mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kut thienghlima kan Lalpa Isu Krista hmingin ka hung inhlan a nih. Amen. Krista chu mi thienghlim lawr dingin hung nawk ding si. Van sum chunga khin hung khel pek ta. Krista ringtuhai chu hringna changin tho an ta. Ringtuhai sukdanglam ning an tih. Ei damlai nun hi thienghlim taka hmang a hun ta. Aw lam mawina el ni lo pha. Krista hringnun ni mal raw se. Sun tawng dingin inzo ta. Maksanhai chun buoina rapthlak an tuok ding a nih. Nupa chang che chu um ta ngat ta. Sungkuo lai ngei khawmin ṭhena chu um ta ngat ta. Nunauhai thlaphangin ṭap an tih. Ei damlai nun hi thienghlim taka hmang a hun ta. Aw lam mawina el ni lo pha. thienghlim van tieng khin ṭin zai rel tang a ta. Suna in ro hung rel tang a tih. Thai dawm le hrat nawhai chun rim sikna tuor an ta. Rinumna rapthlak tlung tang a tih. Ei lai nun hi thienghlim taka hmang a hun ta. Pawl lang mawina el ni lo pha. Krista hringnun ni mawl raw se. Chu hun tawng dingin inzo ta. Krista hung vak tang a tih, inring zing a hun ta. Nun khuo pha melna hun an ta naw. Ringna indik lo sira hnawl a hma tieng panin a hung nawkna thu tieng thlir ei tih. Ei lai nun hi thienghlim taka hmang a hun ta. Pawl lang mawina el ni lo pha. Krista hringnun ni mawl raw se. Chu hun tawng dingin inzo ta. Mihriem chunga inlangin bohmang, ama laka inthoka bohmang ta hnunghai intlan dinga le mihriema hung insieng ei Lalpa Isu Krista a nina po po hlip fai vawng a, Calvary Cross-a rinumna le thina rapthlak tak el hung tuora tlanna sin hung thaw a, van tienga fe nawk ta kha, ei Lalpa Isu Krista ngei kha iengtik amani chu mi thienghlimhai lawr dingin a la hung nawk ding a nih ti hi a mi zuk inhmu chieng tir khawp el ding ka zuk hriet a. Chuleiin chun Krista chu mi thienghlimhai lawr dingin a la hung nawk ding a nih, van sum chunga khin hung khek a ta. Krista ringtuhai po po chu hringna changin tho an ta, ringtuhai sukdanglam ni tang an tih, tiin a hla thua khan pekin ei um a. Chu huna chun maksanhai chun rinumna rapthlak tak chu an tuor ding zie dam, nupa khawm, ringtu le ringnawtu innei pawl nupahai khawm, nupa ṭang ṭhe chu um tang a ta. Sungkuo lai ngei khawm a piengthar le piengthar lohai inṭhena chu um tang a ta. Chu huna chun thlaphangin an ṭap ding a ni nih ti hi a mi zuk hrilfie hne khawpin niin ka hriet a nih. Chuleiin chun Thlarau Thienghlim van tieng ṭin zai rel tang a ta, chang hnina chun suol nei naw hung rel tang a ta, thai dawm le a hrat nawhai chun rimsikna chu tuor tang an ta, rinumna rapthlak tak chu a um ta ding a nih ti a mi zuk inhmu tir hi. Ei Lalpa Isu Krista a mi thienghlimhai lawr dinga a hung nawk ding hi a va ropui awm de aw ti hi a mi zuk inngaituo chieng tir khawp el dingin ka hriet a. Chuleiin chun ei Bible thu hi an khel ngai naw a, inkhel ngai bawk naw nia. Thessalonika thawn khatna bung 4 chang 16-na khan Krista chu a la hung nawk ding a nih. A hung pha chun hriet naw ruol ding hrim a ni naw a. Chu chu pha pha chun khek ri le Vantirko chungnung tak rawl le Pathien tawtawrawt ri le vana inthokin a hung ṭum ding a nih. Hi hun hi ka ngaituo a, a va puiawm rep rep de aw tiin ngaituona a mi zuk inneitir a. Isu Krista a hung nawk pha pha chun khek ri hung um a ta. Chu khek ri chu ieng ang am a ni ding, lungṭhawng tieng pang khek ri am a ni ding. Khek ri ei hei ti lungṭhawng tieng pang dam um a. Annawleh warning inpekna hai dam um a. Amiruokchu Isu Krista a mi thienghlimhai lawr dinga vana inthoka a hung ṭum a, khek ri hung um ding ruok hi chu mi thienghlimhai lawrna ding a ni leiin, chu khek ri chu lungṭhawngna ding niin ka zuk hriet naw a. Mi thienghlimhai ta dingin lawmna rawl a ni lem ding a nih. Chu zoa chun vantirko chungnung tak rawl hung insuo nawk a ta, Pathien tawtawrawt ri chu inri ruoi ruoi a ta. Chu chu hriet naw ruol ding hrim a ni naw ding a nih. A puiawm rep rep de aw tiin ka ngaituo a nih. Chu huna chun a nih thil mak hung tlung ta a ta. Chu thil mak chu iem a na, Krista kuoma chawlsawng ta dingin suonlahai khin ringtuhai chu zuk lakin ei um ta ding a nih. Maksanhai chun buoina rapthlak tak chu tuok ta an ta, nupa ṭang ṭhe um a ta, sungkuo lai inṭhena um a ta, nunauhai ṭapin thlaphangin an um ta ding a nih. Chu chu thil mak ropui tak el chu huna chun tlung ta a ta, ringtuhai ruok chu van tiengin suonlahai khin ama tuok dingin a lo thi tahai le ama ruolin hung kei thovin um an ta, chutaka chun annihai ruolin suonlahai khin zuk lakin ei um ta ding a nih. Chu chu kumkhuoa ei chawlsawngna ding, ei ina ei lawina ding hun a hung tlung ding a nih. Chu pha pha chun van tienga mi thienghlim lawr a hung um a, van tieng ei fe pha pha chun ringtuhai chu ringumna, tuornahai, khawsawtnahai, natnahai, phingṭamnahai, lungngai po po el, mi sukbeidongtu le mi sukthlabar theituhai po po chu hi hnuoi rama hin maksan ta ngei ta, thina intem nawk ta lo dingin le hnuoi rama hung kir nawk ta ngai lo dingin, chatuona chawlsawng ta dingin Krista kuoma chun zuk lakin ei um ta ding a nih ti hi a lang chieng khawp el a nih. Annawleh chu hun chu iengtik am ning a ta ti hi mi tam tak el question, mi tam tak el zawna a ni hrim a nih. Chu hun chu iengtik am ni tang a ta, a hun ding chu nghak la um ta lawm lawm de. Ringumna ei tuok zing a, harsatna ei tuok zing a, lungngaina, beidawngnahai ei tuok zing a, khawsawtnahai lem lem hi chu mihriem a tuok naw hi ei um ka ring naw a. Nuhmei lungin lo awl deuhai lem chu, tienlai chanchin WhatsApp group-hai dam hin an hung post a, an hung ti, tiem chang hin, ei view a, comment-na a khan, a hnuoia khan, khawsawt a va um lawm lawm de tiin, hun liem ta hnunghai mi ta ei ringawt khawma ei khawsawt a nih. Chu chu hnuoi rama hin ei ngai laihai dam, ei ruol ṭhahai dam, ei dit tak elhai damin mual an mi lo liemsan a, an suol hnung ei hei fang chang chun khawsawtnahai dam chu um a nih. Chuonghai po po el chu Isu Krista suonlahai khin mi thienghlim lawr dinga a hung nawk pha pha chun, chuonghai hnuoia thil, hnuoi rama thil umhai po po el chu maksan ni tang an ta, chu hun chu nghak la a um ma, iengtik am ning a ta ti hi zawna poimaw tak a ni hrim a nih. Chu chu zawna chu a dawnna awlsam tak el chu iem a na ei ti chun, Pa chau naw chun a hriet naw ti hi a ni a nih. Pa chau naw chun a hriet naw, a hun le ni ding hai khawm tu khawm a hriet ei um naw. Thessalonika thawn khatna bung 5 chang 1-a inthawk khan ei en chun, a hun le ni kawng thu hrim ziek pek in ngai naw a, Lalpa ni chu zana inru angin a hung tlung ding a nih, tiin a mi lo hril a nih. Zana inru angin a hei ti hi, zana hin inru hmanghai chu zana hin mi um nawk a, miin thil an hmu fie nawk a, anni chun an lo inchik kar am a ni ding, chu Chu a ni lovin chikna chun fein mi hmu naw ka, mi hmu lo dingin inthim hnuoia inru dingin an fe a ni nih. Inru dingin an hung ding a ni nih ti hi lo hre lo ni inla chu tu khawmin ei inhai ei inrawktir naw ding a ni nih. Inluttir naw ngei ta, annihai chu lo inchar ei ta, an hung pha pha chu ei lo man el ding a ni nih chu. Chuleiin chun, inru chu iengtik am a hung ding ti ei hriet naw a, mi hriet naw karin mi a lo rawk ang ang hin, Isu Krista chu a hung nawk pha chun, zana inru angin a hung ding a ni nih. A hun le ni ding hril ziek pek inngai naw a mi ti a ni nih. Chuleiin chun Lalpa ni chu zana inru angin a hung ding a nih. Le a hun le ni ding hi ei hriet naw leiin, mawk um tieng pang le, annawleh a sawt a sei, a hun dinga hun tlung el lo, thil nghak hi pei um naw khawp el a. Ama ka nghak chuk chuk tieng pang ei hei ngaituo chun, ning tel tieng a thawk chang a um a. Ning in ip tieng a thawk chang a um a, iengtik am hung a ti aw, iengtik am hung a ti aw tia. Ngaiven deu bura thil dang hrim hrim thaw thei ta lova, chuonga ei um el a ni nih chun, ning ip um a ta, ning in tel tieng a thawk ding a ni nih. Nisienlakhawm, ei Bible-in iengtin am a mi hril a, varnauhai le ninauhai in nih a ti nih. Varnauhai le ninauhai in nih ti a mi hrilna rama chun, ei Bible-a hin Isu Krista in a hung nawkna ding thu hi Chanchin Ṭha lai khan a mi hril a, amiruokchu a hun bi tak le a ni ding chu tu khawmin Pa chau naw chun an hriet naw thu a mi hril a. Nisienlakhawm, ama chun a la hung nawk ding a ni nih ti a mi hrilna rama khan, varnauhai le ninauhai ei nina rama khan, Isu Krista Lal le Sandamtua pawmtuhai vawng ni ta ngei ti. Iengtik am ei thi ding khawm ei hriet naw, tu khawmin ei thi ding hun le thlanmual ei pan ding hun chu ei hriet naw nih. Amiruokchu ei thi pha pha tan le ei fena ding khawm a hre chiengtuhai vawng ni ngei ti. Chuleiin chun Thlarauin a mi hrilna rama chun varnauhai le ninauhai ei nina chu a mi suk chieng pek a. Chuleiin chun inring zingin um ro a mi ti pek a ni nih. Inring zinga ei umna chun, thil dang thaw lova, lo nghak a, ei nei sun sunhai lo zawr thlang a, iengkim lo zawr thlang a, Isu Krista hung nawkna chu um hmuna lo nghak el ding chu a ni chuong a nih. Chuleiin chun inring zinga ei um theina chu iem a na, varnauhai le ninauhai nina hi a ni nih. Chuleiin chun, varnauhai le ninauhai ei ni ta a ni nih chun, Isu Krista chu van sum chunga a mi thienghlimhai lawr dingin, iengtik huna khawm hung tlung sien la, fe thei dinga inzona hi, varnauhai le ninauhai ei nina chu a ni nih. Chuleiin chun, an le vawizan hin, nang le kei hi, tuhin ei la thi si naw a. Krista khawm chu a la hung bawk si naw a. Tawtawrawt khawm chu a la ri bawk si naw a. Khek ri khawm chu a la hung khum bawk si naw a. Iengtin am ni ta a? Mi pakhat lem chun, Isu Krista a hung ding a ni nih ti hi ka chieng te ta inthawkin, thuhriltuhai an mi hril ka hriet ta a, tuhin puitling pa pui putar zet ka ni ta, Isu hi a la hung naw zinga a awi khawm ka awi ta. Chuonga ngai pal chu a awm khawp el. Nisienlakhawm, la thi naw inla khawm ei taksa chu hmawn theia sien hi, pilvuta ve la kir naw sien la khawm, Krista chu la hung naw sien la khawm, vantirko chungnung tak rawl chu la hre naw inla khawm, tawtawrawt chu la ri naw sien la khawm, ieng lei am ding a ta ei ti chu, a dawnna awlsam tak chu, Lalpan nang le kei hi chance a mi la pek a ni nih ti hi. Hi khawvela la um ding hin, hi khawvela la dam ding hin, Lalpan chance a mi pek a ni nih. Ieng chance am ding a ta? Chu chance chu hlim dinga golden chance Lalpa'n mi pek a nih. Ei nina phursuokna dinga chance, hun ṭha a mi la pek a nih a. Ei nina chu iem a na ti kha ei hril ta. Varnauhai le ninauhai, ei nina chu a tak rama phursuok dingin Lalpa'n vawisun hin nang le kei khawvela hin a mi la chengtirin, khawvela a thil siem ropui tak tak el le mawi tak tak el a thil thaw pekhai la cheng thei le la hmu thei dingin Lalpa'n nang le kei hi khawvela hin a mi la siem a nih ti hi ei hriet a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei hi Lalpa'n golden chance a mi pekna hin hlim dingin Lalpa'n a nauhai a mi dit a nih ti hi ei hriet ka hei nuom bawk a. Chuleiin chun Pathienin hlim dingin a mi dit a ni leiin hlim el ei tih. I lungril chu hlim raw se a mi ti. I lungril chu hlim raw se. Hlim dingin a mi dit a ni leiin, Lalpa'n hlim dingin a dit che a ni leiin hlim el rawh. Ei hun tawng mek hi hriet seng a. Tu el khawm hi ei zalen thei naw a. Ei sung met a le mask bun a ngai a. Hun ṭhenkhat a le chu double-in mask ei hmang tawl a. A san iem a na ei ti chu, hripui leiin ei zalen tawl ta naw a. Leiin hripui ei taka ei invengna dingin tiin mask ei bun a nih. Thina ṭibaium takin hripui leiin ei mi dit um tak takhai thlanmuol tieng a mi nawr liem pek zing bawk a. Tuorna in nasa takin ei chunga hin ro a rel zing bawk a. An la hieng lai zing hin iengtin am hlim takin um thei ei ta nang le kei? Hlim dingin Lalpa'n a mi dit si a. I lungril chu hlim raw se a mi ti a ni leiin, iengtin am hlim ta ngai ta? Hripui inleng vel kar ei leng a, zalen naw takin mihriem le mihriem khawm inṭi intuorna rama ei um ta. Ram lien lem ei hei en chun, khawvel lien lem ei hei en chun, indona nasa takin a milim hai khawm, a video hai khawm hmu theiin a um a. Ei nai ei hriet a, um hmuna hin mobile hmangin ei en thei zing a. Hieng lai hun khirh tak hnuoia hin Lalpa'n hlim dingin a mi ti si a ni leiin, iengtin am hlim ta ngai ta? Question poimaw tak el a nih. Khawvela mihriem taphawt el, a tunga lawm po po hai hlimna dit naw tu khawm ei um ka ring naw a. Hlimna chu dit seng ei, kei khawmin ka dit a, hlim ka nuom a, iengtik lai khawmin hlim taka um, lungril zangkhai taka um hi ka nuom a nih. Ka doctor pain damdawi a mi prescribe chu, Shillong-a ka um lai khan heart attack-in ka um a. Chutaka operation an mi thaw a, an mi thaw zo hnunga ka doctor pain damdawi pakhat a mi prescribe chu, lungsen lo ding, lungril suksawl lo ding, hlim ding, hlim taka um zing ding, taksa insuksawl ta lo ding, ti hai chu a ni chu. Pharmacy-a va zawng inla chuong chu a um ṭhak naw a. Nisienlakhawm, hlim dinga a mi ti ni leiin hlim hi ka mamaw a nih ka ti a. Ka sunghai khawmin an mi hriet pek em em a. Ka lungawi naw ding hin inlau a, duh takin an mi enkawl a. Chuong ang chun, hlim dinga doctor hai khawmin an mi prescribe a ni leiin, Bible-a khawmin ei Lalpa Pathien chun vanglai huna chun hlim dingin a mi dit bawk a. A mi ditsakna ram chu iengtin am ni ta ta le, hripuiin a mi tuom mup mup zing bawk si leiin, iengtin am ei hlimna ding a na ti hi question ropui tak a ni. Chuleiin chun khawvel mihriem a tunga lawm po po hai hi hlimna dit naw tu khan ei um ka ring naw a. Ei hlim tum dan po chu inang vawng chuong naw nih. Hlim tum dan hi ei nei ve seng hlak a ni, mihriemin. Hausakna a insukhlimtuhai chun hausakna lampui chun an tlan a. Thiemna le varna a insukhlimtuhai chun thiemna le varnahai chun an dawt a. Nina insang dinga insukhlim tumtuhai chun nina insang an dawt a. Hlimhlawp chenna hmuna insukhlim tumtuhai chun hlimhlawp chenna hmun chu an pan sup sup a. Chuong chun mihriem a tuma lawm po po hlimna ding tuhai ei hlimna ding hi ei ngaituo seng a nih. Ei ngaituo po vel hi ei ngaituo chun khawvela hlimna ding ei tia ei zawnghai po po vel le ei ngaituohai po po vel hi Krista ṭhang lo chun hlimna tak tak a um thei chuong naw a nih ti hi a chieng em em a nih. Chuong khawvela hlimna beiseia ei tlan muk lai chun mi tam takin an dawtin an dawt a. Manfuta inngaitlawm nei hlak hai sien la khawm, duamna le beiseina chun an ring a zem vel a. Malsawmna petu Lalpa Pathien theinghil ṭhak khawpin a huiin an hui hlak a. Nisienlakhawm an tawpna chu iem a na? An tawpna ruok chu vakvai le ringvai le chansia ei ngaihai, hmusit um le neksawra um zing zinghai le an chan chu thuhmun a ni nawk si a nih. Pila siem a ni leiin pila ve kir nawk dingin iengkhawm a sawm thei chuong naw nih. Chuleiin Lalpa ṭhang lo chun iengkim hi tepna vel a ni a. Ei hlim tum danhai khawm hi Lalpa ṭhang lo chun tepna vel a lo ni hlak a. Hun sawt naw te innui ho ho chang um hlak sien la khawm, Lalpa ṭhang lo a ni ni chun chuonghai khawm chu a bo nawk el. Sum a um zinga a bo nawk el hlak angin, chuong ang hlim tumna, hlimna telhemhai khawm chu a bo nawk el hlak a ni. Bible-in hlim dinga a mi dit lai zingin, nang le kei hi iengtin am, ieng ang hlimna golden chance am ei zawng hlak a ti hi mani lungril seng, mani seng question lo insiem inla, Pathien thu ṭha tak tak el, ei chin te ta inthawkin Christian family-a ei hung inṭhang lien a. Christian family-a ei hung inṭhang lienna chun, ei insungahai, ei nu le ei pahai Pathien thu an mi hril a, bu fak hun a dam, chang, anmani sinthaw hun a dam, chuongahai chun thu ṭha tak tak el an mi hril hlak a. Ei ngaithlak awm ta em em. Biekina ei fe a, hun zalen tak ei nei sung lai po po va khan, Pathien thu ṭha tak tak el ei ngaithlak a, khang lai po po kha voi iengzam ngaithla ta ngei ta ti hi sut nawn lo le. Pathien thu ei ngaithlak awm tak zie tawp el chu. Chuleiin chun, vawisun hin nang le kei hi, iengtik lai khawmin, hi ei sie le ṭha hrietna inthuk tak ei, Thlarau Thienghlim chun a mi biek zing a nih ti hi theinghil naw ngei ta. Sapain do and don'ts ti hi, Thlarau Inthieng chun, eini a mi chenchiltu Thlarau Thienghlim chun a mi hril zing a nih. Do and don'ts, thaw ding le thaw lo ding, um dan ding le um dan lo ding, a mi hril pek zing a nih. A huhoa biekina ei fe hlak kha, tuhin ei fe thei ta naw a, biekin ei khar hung ni ta. Pathien thu ngaithlain ei va fe thei ta naw a nih. Pathien thu le hla insuksawttuona nei thei ta lovin, hun khirin a mi hung nang ta. Hripui leiin ei inahai inthup thup a. Chuleiin chun, Pathien thu iengtik lai khawma zalen taka i ngaithlak a, i lungrila i khawl khawmhai kha, tu hi a hmang hun a nih ti hi ei hriet thar nawk dingin ka hei nuom a. Nang le kei tu ang huna Pathien thu ei khawl khawm tahai kha hmangna chang ei hriet naw a ni ni chun, mi vangduoi tak ei ni ding a nih. Bible-in iengtin am a ti a, vawkpui chu, vawkpui hnara rangkachak nabe inbetir ang chau ei ni ding a nih. Vawkpui hnara rangkachak amanih thil hlu tak el lunghlu khawm inbe tir inla, a nakawra khawm inbe tir inla, a hnara khawm inbe tir inla, a hlutna a hriet naw a ni leiin, pila bawk a kir nawk a, an buol nawk el a nih. A hlutna a hriet naw. Chuleiin chun eini a Pathien thu ei ngaithlak tahai po po, ei lungrila ei khawl khawm tahai, ei chin te ta ei lo ngaithlak tahai kha, sui kirna chang ei hriet a, annawleh tu ang huna hmangna chang ei hriet naw a ni ni chun, ei Pathien thu ngaithlak hai kha, ieng am ṭangkai ta, a ta nang le kei ta ni. Chuleiin chun, i thu hi ka kehai ta dinga khawnvar a ni nih ti kha, ringtu ei ni, ei ni si a ni ni chun, Pathien thu hi ei kehai ta dinga khawnvar a ni lai zing khan, a hmangna chang ei hriet naw a ni ni chun, eini ta ding chun, khawnvar bovin inthima lawn ang zing ei la ni a nih. Chuleiin chun, tu ang hun hi a ni naw am a nih. Pathien thu ei khawl khawm tahai kha, a hmangna ding, practical-a ei phur suokna ding hun chu. Chuleiin chun, var nauhai le ni nauhai in ni a mi tina rama khan, ei nina chu, ei phur suokna ding huna, funghrala ei hmangna ding hun, ei hmang ding chu iem a na, Pathien thu ei hriet hai kha. Vawisuna le, vawizana le, zinga hai khawm hin ei phur suokna dinga, ei funghrawl ding le, khawnvara ei hmang ding chu iem a na, Pathien thu ei ngaithlak ta, lungrila ei khawl khawm hai kha, tu hi a hmangna ding hun a nih. Biekina hai ei fe a, ei va ngaithlak hi ta. Chuleiin chun, ina ei um ṭhup el ta na rama hi, nang le kei, ei mimal nuna, mani a phur suokna ding huna, Lalpa'n a min ṭhup a nih. Chuleiin chun, hi vangneina golden chance hi, nang le kei, ei phur suok a, ei hriet, ei hriet ta sa, ei ngaithlak ta sa, a ngai po po a tak rama ei fe pui a ngai a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, hlimna ding zawnga ei tlan velna hin, khawtieng hei nang tlan ka ti hi, question pakhat poimaw tak el a la ni zing a nih. Hlimna ding zawnga ei tlan velna hin, khawtieng hei nang um hlak a. Pathien thu ei tiemna khan, i vanglai nia hai chun i lungril chu hlim sien la, i lungril lampui chu hraw la, mani lungril lampui chu hraw ding a nih. I mit hmu ngei a chu. Ei dam sung hun tawi te Lalpa'n, hun rangkachak, hun hlu takin, a mi la pek hun sunga hin, Pathien neka ei sie chunghnung lem thil a tam em em a nih. Hi hringnuna hin Pathien neka ei sie chunghnung lem thil tam tak el a nih. Hringnuna hin an phum ruk a tam em em el a nih. Chuonghai chu ringna a lei chawina lampuia mi suk thlu theitu le mi keichai theitu an ni rup hlak a nih. Chuleiin chun hi taka inphum ruk, Pathien neka ei sie chunghnung lem, tu hriet ding khawma ei phal lo, mani in uṭawk tur vawn an ti ang ela, hi taka ei vawn tlat el kha, Lalpa hmel hi tu ei chang naw sien la ti hi ka nuom tak zet a nih. Lalpa dit dan chu ieng am a na tia ngaivenin ka lei chawi ding a nih. Chuleiin chun, hieng thil po poa ding hin Pathien chun rorelna a ṭhuoi ding che ti hre rawh mi ti chu. Chuleiin i lungrila inthok chun lungngaina chu sie hmang la, i tisa inthok chun thil ṭha naw chu sie hmang bawk la, tlangval lai le vanglai ni hai hi tep lo el an ni si a, a mi ti pek a nih. Mihriem tu el khawm hi, chuong lai chu harsatna tuok naw hi tu khawm ei um. A chin taka inthoka a lem tak chenin harsatna tuok naw hi ei um naw a, rongbawltu khawm ni raw se, rongbawltu naw khawm ni raw se, annawleh dawkana sin thawtu khawm ni raw se, annawleh tlang lo neia kuta sin thawtu khawm ni raw se. Mi tu el khawm hi harsatna tuok naw hi ei um ṭhak naw ni hi hringnun. Amiruokchu ei nina ang angin ei harsatna tuok hai chu inang vong naw ni. Lungrila natna neitu dam um ei ta, taksa khawsakna harsatna leia beidong em em khawm um ei ta, phurrik tak phura chau khawm, chaupui khawm um ei ta, ringvai le invai taka um khawm um ei ta. Hi huna hin a nih, Chuleiin chun, hi ngirhmuna hin i lo um ve pal a ni chun, Isu Krista vawizan bel dingin ei hang hrietsak em em el. Isu Krista beltuhai chu an hamṭhain, hi khawvela an um sung hin natna neituhai dam, lungril natna neituhai dam, taksa khawsawkna leia harsatna le indawng kunhai dam, ringvai le zaringvai em ema inngaituhai dam, khawsawt beidawnghai dam, hienghai Isu Krista chu bel ei tiu, bel tlak a ni lem a. Ama chu vana inthawka hung ṭumin, nang le kei ei suolna hi ama chun inbenin cross-a a thipui ta a. Ama chu tho nawkin van tieng Pathien kuoma, Pathien chang tiengin a hang ṭhung a. Ama chu mi hnim pek dingin vawisun hin nang le kei ta dingin a la ngir zing a nih. Chuleiin chun ama Krista chu bel tlak Pathien a nih a. Chauhai ta dinga chawlna chu Isu Krista chau a um a nih ti hi hre chieng ei tiu a. Mathai bung 11 chang 28-a inthawka 30-na khan ieng thu am a hril a ei ti ni chun, nangni sinin rim le phurrik phur po pohai ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka kuoma inchuk ro. Thunuoirawl le lungrila inngaitlawm tak el ka nih hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih. Ka ringkawl chu an hoi a, ka phur khawm a zang a nih, ei Lalpa Isu Kristan a lo ti a nih. Chuleiin chun, ei Lalpa Isu Krista van tienga fe ta kha, a la hung nawk ding a nih a, a hung nawk pha chun, nang le kei ei ring um tuoknahai po po maksan ta dingin a mi ṭhuoi ding a nih. Chu hun ding chu thlirin, ringvai le chansia inngaihai khawm indawng kun naw ei tiu. Krista bel ei tiu a, bel ding tak Pathienin ei bel fuk a ni chun, hi khawvela ei ring um tuoknahai khawm hi hlimna in inchang fe ta. Ei bel ding tak Isu Krista ei intlonpui a, ama le umhmun ei khuor ṭha a ni chun, ei lungngainahai khawm lawmna an chang thei a nih. A san iem a na ei ti ni chun, van khuo le tuia mi siemtu ei Lalpa Isu Krista kuoma, ama chun kum khawtluonga ei chawlna ding hmun a mi buotsai pek a, chu hmun chu ei la hluo ding a nih. Khawvela hin hung sawng nawk ei nih. Taksa silsawm takin thlan suok elin, thlan luong elin, hmaia thlan luong elin ei va thaw a, zantieng sawldamna dingin tiin Aigupta tuipuia inhliu dinga leikai amanihai ei pan el chu ringtuhai thaw dingin a va hei awm naw lawm lawm ngei de. Ringtuhai thaw ding lampui chu a ni naw tawp el a nih. Khawvela ei chawl hadam tumna po po el hai, eini mihriem ngaituona le eini mihriem fara ei ngaituo suok tuma ei chawl hadam tumna, beiseina ei thlirnahai po po el hi Lalpa ṭhang lo chu iengma vel an ni ti hi a chieng thar ei tih. Hadamna tak tak hi a tling zo ngai naw nih. Chu nek manin, Kristien chawldamna chu iem a na ei ti chu, Krista a mi sandamtu Pathien chun hadamna a um a nih. Krista a mi sandamtu chun hadamna a um a, taksa sawl hadamna el khela thlarau chawlna a um a nih. Ka taksa chu a chawl hadam a, nisienlakhawm ka thlarau a hadam si naw chun, chu chu tak el chu a nih. Mihriemin ei thaw hla bek bek el chu. Inhawi ti hmel deuin tuhin innui vur vur hlak inla khawm, ei sungril ruok kha chu a chawl naw khawp el a nih. A hlim naw. A hadam ve ngai naw. Chuleiin mani mihriem mitthangna hin hlim tumna le hadam tumna hin chu ieng chen khawm a mi ṭhuoi ngai naw a nih ti hi ei hriet chieng ei hei nuom bawk a nih. Krista, ei ringna siemtu le sukṭhat famkimtu tieng chu enin a kuoma chun chawl hadam danglamna hi ei zawng lem ding a nih ti hi ringtuhai ei hei inhril thei a nih. Chuleiin chun Lalpa'n khawvela a mi la siena san le chance a mi la pekna ram hi, hi khawvela ei dam sung hun tawi te chau ding a na. Hi hi golden chance hi nang le keiin ei bawsiet a, ei bawbuok a ni chun roreltu ding chu Pathien a nih. Hieng thila ding hin a ni nih. Hieng thil po poa ding hin a nih. Rorelna chun a la ṭhuoi lut ding che a nih ti hre rawh a mi ti a. Chuleiin chun ringtu kalchawina nun hi ei fimkhur a va ngai de. Ei khawvel hmang mek hlak hi a ning an tel ta. A sunga cheng mihriemhai khawm ei ning an tel chu a nih. A hrat lemin chuna ram khawvel, lalna, insangna, inchuna ram khawvel, hnuoihnung lem nuom lova, a thieng le thieng naw khawm dawn lova, poisak nei lova, ṭhanglakna ram le rorelna ram, Pathien ṭi nawna insang deu deuna ram, Pathien mi siem dana lungawina nei ta lova, mani nina inthleng danglam nuom hiel khawpa suol thawna rama, vawizan hin nang le kei hi ei um ta, hienga hin rorelna, hienghai po po hi Pathien rorelna lalṭhungpha chun a la ṭhuoi lut ding che a nih ti ei hriet dingin ka hei bek a nih. Chuleiin chun vawisun hin nang le kei Sodom le Gomorra ang khan Pathien lungsenna chu, khawvela cheng mihriemhai, Pathien beramte lungsenna chu ei la ko thlak ding a nih. A mi thienghlimhai lawr dinga van sung chu a hung lang pha pha chun, chu huna chun a ni, hmangaina chu la hmang a ni ta ding a na. La thaw nuom ṭawk ṭawk inla khawm, thil ṭha la thaw nuom ṭawk ṭawk inla khawm, thawna ding chance a um ta naw ding a nih chu huna chun. A kuoma chatuonin ei chawl sawm ta lem ding a ni leiin hun ei ta ding hawng a ni ta ding a nih. Chuleiin Lalpan golden chance a mi pek hun tawite ei la nei lai hin, nang le kei ei hun hmanghai hi ngaituo ṭha ngei ei tiu a, ama le inpawlna nun hi hmawk lovin ama ta dingin inpe thar ei tiu ti hi ei lo ni. Vanglai hun le hranglai hun hi tep naw el an ni ti hi hrein, ei thil thaw lai, ei thil thawhai Pathien rorelna hmaa a mi la ṭhuoi lut ding a ni ti hi hre chieng ei tiu a. Chuleiin lungrila inthawka thil ṭha naw chu siem hmang ngam ei tiu a. Huoisen takin Lalpa dit naw zawng hi taka inphum rukhai po po vel kha siem hmang ngam ei tiu a. Ei nina ang angin, a ṭha ta, a ṭha naw ta, nang le kei ei nina ang angin ama chu pan ei tiu. Ama chun a mi lo chawl hlan ding a nih. Chu ding chun ei hun ṭha nei sun hi, ei hmang dan hai hi fimkhurin insui kir ei tiu a. Sim ding chu sim ei ta, Krista kuoma intuk lutin pan mawl mawl ei tiu. Chu taka chun a nih hadamna a um a. Chu taka chun a nih, ringtu kalchawina nun a dinga thil poimaw tak el inphum ruk chu. Nangni sin inrim le phurrik phur po pohai, ka kuoma hung unla, keiin chawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla, ka kuoma inchuk ro. Thunuoirawl le lungrila inngaitlawm tak el ka ni hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmungin ti a ni nih. Chuleiin chun hadamna le hlimna chu khawlam a um a ei ti chun, hadamna le hlimna chu a neitu, a vawng ṭhatu Isu Krista kuoma hin a um a nih. Chu chu pan ei tiu a, vanglai hun le ṭhatlai hunhai tep naw el an ni leiin, ei hun pal mekhai insui kirin Krista kuoma hadamna le chawlna kumhlun, chawlna tluontling um hi hnawt lem ei tiu. Chu ding chu thlir zetin, thlir zingin Lalpa'n vawizan a tharin in rengin malsawm sien la cheu ti ei hril a ni nih. Lalpa'n a thu ei reng a ta dingin tharin malsawm raw se. Amen.